Ɛŋu la riɛk ɛlɔ̱ŋ ɔ? Kä ɣöö thiec kɛ ɣöö a ram kɛl, ram kɛl kä ruaadɛ, wut kɛl kä rua, i̱ cɛ ley diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, i̱ cɛ kɛ moc kɛ ciöt, wut kɛl kä ruaadɛ. Tuɔɔk ni kɛ ley tin te yiër, ala rɛc kɛnɛ tin diaal in kɔn in te yiër. Wä ni kɛ ley diaal tin te dɔɔr, tin jäl kɛ cuŋ ŋuan kɛnɛ tin jäl kɛ bapdiɛn. Wä ni kɛ diit nhial. Wä ni kɛ ley tin te cieŋ, tin jäl cieŋ. Wä ni kɛ nyiɛthni nyiithindan kɛnɛ luaaŋ. I̱ wut kɛl cä kɛ ciötdɔ. Kä cuɛ te cä run out of word. Kä cuɛ kɛ luäŋ di kɛn diaal bikɛ moc kɛ ciöt. Nɔmɔ ɣöö thiecɛ, ɛŋu di a gak thi̱n ɔ? Kɛ ɣöö mi ŋi̱i̱c raan duɔ̱ɔ̱r, cä ŋi̱i̱c in duɔ̱ɔ̱r kä class, la yɛ thiec kɛn ɛmɛ lot rɔɔdi. Bi ku la lɔc ran, bi ku lɔ lɔc ran. How is it? Ɛŋu daa duer kɛ jɛ mɔ? Gak nɛy ti ŋuan kɛ yuat kɛ nɛy ti ŋuan lueek kɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö i̱ ɛŋu thiec mi ce̱tkɛ nɔ? Ɛŋu la riɛk kɛ ko̱o̱r dee thuɔ̱k ŋa̱c? Ɛŋu la kɔn thuɔ̱k kɛ jɛ mɔ? Ɛn cärɛ ko̱o̱r lar raan ni inɛ mɛ i̱ ruac Kuoth, i̱ latdɛ Kuoth. Raan bä dee thiec bä ɛn mɔ. Imagine. Mɛn dɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Ram mi thil mi kui̱c dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa, cirɛ kɛ gat mi tɔt, ɛ infant gat mi tekɛ pɛth, pay kɛl, kiɛ juɔk kɛl, ɛ wä kɛ pɛth bäkɛl. Kɛ ɣöö kui̱c dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa cäŋ mac dee te lath thi̱n. Kä lar jɛ ɛn jɛ ram ɛmɔ i̱ cɛ ley i̱ cɛ kɛ moc kɛ ciöt. Kä kui̱c dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Ley diaal ɛ tɔ̱ kuëk lɛ moc kɛ ciöt no̱o̱ŋ kɛ di, ɛ time in di cɛ naŋ ɔ cäk dee kɛ ciöt. Ley diaal tɔ̱ wänɛ kɛ diit kɛn diaal kɛn tin ca cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ cɛ kɛ moc kɛ ciöt. Wänɛ kä jiɛn kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɔ dee te ca thiec kɛ ɣöö ram mi kui̱c dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa kuɛ la ŋa̱c ji̱ di ɛn ɣöö mi la̱r jɛ mɔ yɛ mi jiääk kiɛ mi gɔaa. Why ɛŋu ca thiec kɛ jɛ mɔ? Kɔn ana ci dual kɛ ruac thuk. Ɛn tämɛ the more ram mi la thuɔ̱k bikɛ dual a bakɛ luäk i̱ biɛtdɛ bi ji̱ ka̱a̱cni bikɛ rem ni rɔ̱diɛn. Ji̱ ka̱a̱cni wä kɛ rɔ̱diɛn rep society ba gua̱n kac kɛ kɛɛliw. Kä kac ŋäc kɔn thilɛ mi thuɔ̱k mi la no̱o̱ŋ. La wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ni failure. Wa yɛ ŋu go̱o̱r kɔn ɔ bi ji̱ ka̱a̱cni bikɛ rɔ multiply nɛn kɔn kɛ ruac kɛn i̱ ciaŋ ŋi̱i̱c kɛn akɛ ka̱a̱cni ti thil evidence ni ti gɔw bath kɛn gaat kɛn mɛn kä yɛn i̱ ca lat ɛŋu. Ɛŋu la riɛk ɔ mi dual nak lat thuk mɔ ɛŋu la riɛk ɔ. Ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan ca thok lo̱k ɛ kɛn. A therefore ji̱n lat thuɔ̱kdu ci ɣän cɛn lat inɛ nɛy nɛy diaal tɔ̱ bäkɛ gɛr ba nɛy ti go̱o̱r thuɔ̱k bikɛ bi kɛn mɛ lat bi kɛn ɛ liŋ bi raan ca̱r bɛ lat. Ɛŋu la riɛk kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ thuɔ̱k ɔ. Ɛn ɛmɔ bä la na shebe a society bia pe kɛ ram mi ŋɛth mi cikɛ nɔ ite wut kɛl mi ci ley diaal i̱ cuɛ kɛ moc diit kɛ wut cuɛ kɛ moc ciöt kɛ wut mɔ nɛ kui̱cɛ dee kä mi jiɛ kɛn mi gɔaa. Ram ɛmɔ ram mi ŋɛth mi cikɛ nɔ mɔ anything mi bi bä dee a ŋɛth nɔn. Jɛ ŋui̱ ɛn te story ni rɔ diɛl wut te la ka ŋakɛ i̱ kɛ thuɔ̱k kä cikɛ thuɔ̱k. Ɣöö tim mi cɔal i̱ face mi ci na shape mi ci na lɛl nɔnɔ. Ɛŋu kula riɛk kɛ ɣöö lat jɛ. Gat nɔmɔ gaa ci ta̱a̱t na ku cuäŋ ɛlɔ̱ŋ gaa. I̱ biɛtdɛ cäŋ la raan ka ji̱ a latdɛ. Ɛŋu kula ŋa̱t ɛmɔ thi̱n. Kä ŋu ca ram lat ka jiök ɣöö mi lat ɛmɔ ya kac ɛŋu lat yɛ ɣöö. Yeah, thank you.